ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯐꯪꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯃꯨꯜꯂꯣ, ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯁꯣꯛ ꯇꯥꯔꯤꯃꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯤꯁꯦ." "ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ, ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯁꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯞꯇꯅꯕ ꯊꯦꯝꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯟꯗꯣꯗꯨ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯙꯔꯒ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯟꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯆꯟꯗꯣꯗ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ "ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯆꯟꯗꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯜꯃꯣꯍꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯝꯄꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ "ꯃꯣꯍꯦꯟ, ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ "ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯈꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯕꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯔꯛꯈꯤ.
Madu ubada Sandodi kibda loiri adubu Mohendi kaisu khandabugum tauri adubu Sandona Mohenda Yaishnabu imungda nukijana potha halurasi haibadagi imungda porakhi asumna makoyahum imungda amuk changlakli matamdu pung nipan khara helabani masidagi Yaishnasu phamungda nukijana potha halaga Mohena seba tauri aduga Sandona sakshangda sairibasingado loisilli asumna mahakna sakhum loisilingai sakshang adugi wangwada kanagumba ama dung chenbagi khonjal tarai adugu Sandodu karisu khandaba sarga sakhumdu prap loisilaga mahak Mohena leriba ka aduda lakli aduga Mohenga punna laiminari tanja aduda Yaishnana isin khara thakke hairakhi maduda Sandodu sakhumda amuk hanna sanglaga isin kanba chattaba yarodori adubu mahak tasengna tallabani magi tanba mung aduda Mohena khangladuna Yaishnabu sinahalamlaga mahak oina sakhumda sangkhi asumna Mohena sakhum sangakpada sakhumda nga semkhibagi ihing hingna pungsai sairaga leramki madu ubada Mohena karino ne Sandodubu sakhum silusilam trabazalane karino ichai chairaga leramisibo asumna ngang duna sairibasingado loisilli asumna loisilingai magi matungda mi ama khik nuklaga kan senkhi maruda Mohena khangprek khangduna tungromda sat leithori adubu kanamata leiramdi masidagi Mohendu saksangi akoibadu ngayak ikoi koina yenglamlaga sairibasingado amuk loisange haiduna leithorakpada hanagumna amuk koisai sairaga leiramki maruda Mohena punga ngakri masidagi maha kirak aduna sakum adudagi ising kallaga ka aduda prap lai asumna mahanga lakpada Yaishna amati Sandona nuktuna wari sanabagi khonjal takhi madu tabada Mohendu ngakpaga lonena Sandoda sauduna mahak ka aduda prap cheli adubu mahakna ka aduda changakpadati Sandodi kalisu toromdi aduga Yaishna su tuminna hiplaga lerami madu ubada Mohenda punga ngaga leiri maruda Sandona bai kedorogi isingu Yaishna da pirodana karinu toribudubo wadu tabada Mohena ingakna hoi haigna Yaishna da piki matam aduda Sandona su Mohenda karigumba khara thulamgani haibasi mahakna khangli maduda Sandona Mohenda unsillaga bai aikoi sida sumna sinbanadi khudong charagoi aduna hojik jam thengbusu natri yumda halasidana Paichando aisu madu khalibani hojik yumda hanbana farani sida sum kuina lesson badane afaba boiroi hoi farese kandi adudi aikoi channaba torosi Yaishna nangdi chapang ngamdoribro bai Mohenbu pohen siro yanida tachando ai adum chappa yani o farese adudine aikoi thingji sida channaba torosi asumna mokoi ahumdo channaba sem sanaringai Mangol lomdagi kanagumba ama thung hangaga changakpagi makhol takhi maduda Mohena ekhodi mamang thong lon jamarene honi bai aisu marang tawtuda lonje adu kanano sida changi siba khangdi bai ai yenge hai ngai khoi ekhoi si yauge asi haiduna Sando amadi Mohena mokoida leiriba ka adudagi haiphet cheptharaga kuyeng yengi adubu kanamata ukhidi asumna yingringai tansa aduda yamna hoba makol ama takhi makol adu hek tabadagi maisu mutkhri ngasai makhai ngalamba imungdo mai mutkiba adudagi pungbam mamkhri masidigi Mohena magi phonna do ngalhangi haiduna lokthokna pa tawbada magi phonna do yauramdri aduga Sandosu magi phonna do yauramdri Sando amati Mohen punga ngakhi asumna phonna do koima maringai makuini leiriba ka adomda kanagumba ama lakpagi sauhum phangki madu phangbadagi makhoi ahumda tumin ka aduda thariba phamung aduda phamlaga lei tanja aduda makhoi ahumna leiriba ka adugi thungjin mapanda kanagumba ama lepaga leiba do haiphet amambar aduda mamisami uki maramdi yum adugi mathakki saruk jinga khariba adugi tainaphamdi hobanina mapandagi thabalgi mangal khara changi maramaduna pungan mak nganjabasu khara di ngali aduna kanagumba ama mangda satpa khotpa lepa tawbada aduma khangi
masak makhangdrabasu kanagumba ama satli natraga lei haiba sidi adumak khangi maramaduna Chando Mohen amadi Yaishna makoi ahumna lairiba ka adugi thungjin mapanda kanagumba ma leppaga leiba do mami sami uribani madu ubada makoi ahum kari tawgadabano khangdri Yaishna di kiman khibana Mohen da kan konsinduna mamai lupthaduna khangi tanja aduda Chandona ikhang khanghaudana makoina uriba amuba aduda toslat kapsilli asumna toslat kapsillubada hojik makoi ki mamangda lepliba ado mayek sengna ure lepliba do nupini mamai atusu musinmui aduga pali tawbada natana mamai ki unsa singa do machet kinthari aduga mana seliba firol sing adusu musinmui machet chagaire hek yembada akibagi masakni aduga masam adusu ifa fana yamna sangi madu ubada Chando amadi Mohen kanna laukhatli maluda Yaishna su kanna laukhatli asumna makoi ahumna kanna lauba aduda yum ado mafam ama khangna langli masidagi makoi ahum mamit amuk pangthorakpadadi amuk leiramdri masidagi makoi ahum do ka adudagi prap chenthorei aduga yum adugi mapalomda chenthorikli tanja aduda Yaishna di pangkapta kapki adubu mahakna kapliba adugi maramdi Mohen amadi Chandona khangkhidi makoina khangba haibabu kibadagi kappa oiramgani haina khallibani asumna makoi ahumdu pram adugi manakta sariba yum adugi manaktagi phanayam lapna thorakli matam aduda achaubu u amagi masamana yum aduda puriba wayar aduda nanthaduna tattuna leibato uri madu ubata Chandona hai masi oiramalene ngasai mokol ama takibado sidi wayar tatlene asumna ngang duna makoi ahumdu mayam satnariba main road adu jauduna makoi prap lai Chandogi cycle jaujari adubu Mohen amadi Yaishna ga punna chatpana maram moraga mahaksu makhongna asum lakli matamdu numidangi pung 9 heli maramaduna sorokto mi yamna chatnaradri asumna makoi asum lakpana Mohen gi yum jauri masidagi Chandosu magi yumda hallage haiduna hankri asumna Chandona mayum lomda satkibadu Yaishna na mam khana yinglaga lehuki matam aduda Mohen gi imung manungna kari tawrage haiduna hangi maduda Mohena wari pumba liki aduga Yaishna busu potha hannabasu haiki masidagi Mohen gi mama amati matei masingna Yaishna bu pusinbiduna ningthijena potha hankri matam aduda Yaishna di phamungde hek hipthabaga adumak tumkri Mohen su magi manakta laktuna hiplari aduga ngasai tawkiba mayamado ningsingli yumgi miyui singsu mathang loni tumnakri asomdana Chando su mayum yongonaba magi cycle do yangna thauri asumna mahakna yangna thauri nei magi cycle maningda kanagumba ama nappaga tonglakpagum cycle ado khanglum lumtharaki maduda Chandona masada singnaba amaga lonena tungda tamal leithorakpada clear pandaba cycle adugi dakanada ngasai makoina ukiba nupi ado phammaga tongduna leiramlei madu ubada Chando kanna lauraga cycle ado mathong maram khangduna phire hairaga thauki adubu thauba ngamduna tusinki masidagi mahana amuk lesilappadadi kanamata amuk leiramdri Chando su sor sangna hondu aga cycle ado prap ngakhatlaga mayum yongonaba kanna thaurai asumna mahakna thorakpana mahak mayum phawbadi yaujari masidagi mahak sangoida cycle adu inkhatlamnaga mangolomda prap changi aduga thong hanganaba thong ado kanna thinki maduda Chandogi nupina kanano haiduna hangi maduda Chandona ainin hei thong se hangune haiduna lauki mahakna kanna lauribasi atigi nati magi nupi asi mana khara tadi adugini mahakna kanna lauribasi masidagi magi nupina kanano thong thilibadubo miro lairo hoi su haidi mai su haidi naron thoktabro asi haiduna lauri maduda Chando do kharaga kiraga lakpane khoidau saugatpa haibadu oiri masidagi mahakna thong ado kaira sanu matagum kanna thillaga kauri masidagi Chandogi nupi ado thuraklaga thong ado hangi maduda Chandona thong se prap hangu yara haina saiki
ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯟꯗꯣꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯆꯟꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯐꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯁꯦꯔꯧꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯍꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯕꯨꯠꯅꯦ ꯕꯨꯠ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯒ ꯇꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯆꯦꯅꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯗꯣꯏꯕ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯅꯝꯃꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯅꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯍꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯁ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯨꯛꯀ ꯃꯩꯈꯦꯠꯀ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯃꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝꯃꯦꯍꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯖꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯟꯗꯣꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯆꯐꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯎꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯇꯛꯅꯔꯒ ꯑꯁ ꯐꯔꯦꯗ ꯆꯥꯛꯅꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯩꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯋꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯀꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯈꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯟꯗꯣꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯛꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯛꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯛꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯟꯗꯣꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯊꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯟꯗꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯃꯥꯟꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ